Peupanah-panah lom, meutamah panah. Alian droeneuh watèe neuteubiet narit-narit lagèe nyoe, ureueng nonton biarpun dalam perjuangan nyoe ramé ureueng perjuangan nonton bak TikTok cit. Cuma hana mangat narit-narit droeneuh nyang ka neuteubiet. Keu soe lôn peuteubiet? Ka. Keu soe lôn peuteubiet? Droeneuh neupeugah sidroe ureueng GAM. Karena pernah neuteubiet narit sidroe ureueng GAM lagèe nyan. Nah, nah, nah. Ngon nyan. Ngon tiga pukoe Jakarta jih malam nyan. Ha, kiban man? Ka beutôi. Cuma dalam hana teupat ureueng ujong ada tabong ija krông ija paték. Kali ka pernah kujelaskan bak piti. Kan deungoe. Nyan kan ata ikoh-koh lé gob. Berarti meunoe droeneuh, nyoe tabi naseuhat tetap hai tamong lam pikeran. Neucok na naseuhat neucok keudroe keudeh. Ha, ni, wahai Hairul. Berarti kan nyoe, maksud, nyan kan, kiban lôn peugah tu. Memang bèk lé tapaham masalah nyan, jinoe. Kan maksud jih meunoe. Jadi masalah nyan ka trép, ka padum boh video ka teubiet. Jadi bèk lé maksud jih meunoe, pantang, kon. Pantang ipancing lé gob, kon. Pantang ipancing lé gob, iji bagaih panah ureueng. Seubeuna jih, nyan tahadapi sidroe-droe sipupu permasalahan jih deungon keupala dingin. Ya, iji hana turi lôn, padahai lôn geutak gét lôn turi jih. Inong kem lé. Droeneuh raja, lagèe raja muda lah nyang muda. Pane raja muda. Ilôn grup Amat Leupon. Almarhum Amat Leupon. Ha, saboh grup ngon Amat Kandang, Peuté Sablé. Cuma ilôn hana galak keu narit-narit lagèe nyan. Ilôn ngon si Meurah hana jiôh, jih neusam lui geudong di Pasè, daerah laén kucit di Paya Bakong. Cuma watèe lôn bi saran lagèe nyoe, jih hai teurimong. Seubeuna jih nyoe ureueng jih pulang ureueng nyang tuha ibarat jih kan na didikan. Watèe kalon lé panglima laén, gob na cit lagèe nyan, kalon lé ulama, kalon lé teungku-teungku dum nyang seumeubeuet nyang bak TikTok. Kan nyan persoalan jih. Jadi watèe lôn bi arahan lagèe nyan, geuplueng. Ilôn hana, maksud jih meunoe, Bairul. Wat tutup muka lôn hana jih, hana peureulèe tutup muka teuh. Beukot, cah-cah meunan beukah aju. Ha. Ilôn nyang neujak bak lôn, neujak ju bak sampai trôn ikeue rumoh Teungku Zulkarnaini bin Hamzah. Rumoh lôn. Maka jih peureulèe safa sigoe kon peukara laén. Karena geutanyoe sidroe ureueng peujuang watèe tateumeunak nyoe, ho maruah geutanyoe. Ka nyan? Nyoe persoalan jih. Memang bak piti nyoe ateueh nama tateumeunak meutamah follower jih meutamah ék. Tapi maruah sidroe ureueng peujuangan nyoe ho tamè, ureueng-ureueng tuha nyoe ho tamè. Ka meunoe, meunurot lôn kalon ilôn, seulama nyoe, kan. Bang Imran nyang na geuteumeunak paléng ngon awak Kanada jih. Ka beutôi. Nah, jadi nyang teumeunak nyoe, peunonton teumeunak nyoe. Dipancing peunonton. Nyang keuh nyan Hairul nyang lôn peugah, bahwa saji watèe ipancing nyoe emosi geutanyoe meutamah iteubiet. Jadi lost control nyang ureueng kheun. Nah, jadi bai pancing biôh lagèe saat nyoe ibarat jih kan. Bangkai pancing lagèe nyan biarpun kebanyakan hana nyang ong kem pi biar hana turi ureueng, bai teumeunak meunan tetap tarespon dengan cara kekerasan cit. Ya. Nah, jadi ilôn tujuan lôn meunoe hai. Jeuet tamè TikTok nyoe, TikTok nyoe kan sebagai hiburan. Mita saudara, mita silaturahmi dari jarak jauh, ka meunan. Ban bak teubiet su troh bak su, bak bukon, bak teubiet su nyoe iteunak troh bak ureueng chik teuh. Troh ureueng chik nyang ka hana lé geuwoe bak Allah. Troh bak nyan teuh mungken. Iban nyoe sakét. Jadi, adak itu nyang meunoe ibarat jih. Bèk tapeubangga-bangga droe apabila tanyoe ka tateumeunak inan. Bèk tapeubangga-bangga nyoe tanyoe tapéh-péh dada sidroe GAM. Bèk tameungaku lé GAM. Karena pakon, dalam perjuangan nyoe kon sidroe ureueng, ramé ureueng perjuangan. Jadi apabila tapeubangga-bangga droe lagèe nyan, nyang beutôi ureueng perjuangan nyoe merasa risih watèe kalon. Tujoh. Ureueng tujoh. Pupiyo, ubé raya udah Pupiyo. Wassalamualaikum, waalaikumsalam. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nyan nyoe lagèe foto, nyoe lagèe foto nyan bang kheun, bang nyan, bang jatuh nyan kheun, nyan foto ikoh-koh nyan bang. Nyan awak ayah hana galak, berarti keu teungku seumeubeuet ba. Lagi ba pan hai dena menonton teuma. Ote, ote. Ka kheun keu jih, boh hai dena keu. Jih bèk ka kheun keu jih. Meulông mantong dena keu. Betul, betul, betul. Betul, betul. Jih cara tanggapan permasalahan jih bang kan lôn lakèe meu'ah mandum-mandum baik typing maupun iyup maupun di ateueh. Dengan tanyoe pih lakèe haba nyan kesabaran. Cara respon permasalahan dengan kepala dingin. Jadi, bèk tamè-mè lah ureueng chik dalam TikTok nyoe. Apalagi ureueng chik geutanyoe ka geucok lé Allah. Ka aman idéh. Jadi, bèk tasungkét-sungkét balek. Kiban seutara ureueng chik geutanyoe dalam kubu. Geutanyoe seunang udép lam donya nyoe, mantong tagrôp keunoe tagrôp keudéh. Yo. Ha, ureueng chik geutanyoe memang peureulèe doa. Teuma teunamat narit-narit tanyoe tapeuteubiet nyan. Trok lam breuet ma nyang meunan bahasa jih, kiban nyoe. Peue na tangi lam kubu. Seandai jih tateupeue peue na neukheun, seungsara dalam kubu nyoe, ya subhanallah, hana jih neuteupeue pih, hana beudôh ban meuratéb. Nyoe pertama tanyoe teuka rayeuk-rayeuk nyoe berarti geuwaréhkan lé ureueng chik nyoe doa geuyue keudéh, kon doa keudéh apui. Nyoe nyang teusayangkan, ureueng ka dewasa, ureueng ka tuha, didikan na, ileumèe agama na, tapi watèe takeuluarkan narit, hana sesuai ngon peukataan. Bunoe neupeugah lé droeneuh awak Kanada. Padahai itu lôn ibarat jih meunoe barô. Hana gata, hana peureulèe tagaru gata gob. Kiban? Hana nampak bak typing lôn baca nyoe. Oh, Bang Jul. Bang Jul, Pak, Bang Jul. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kiban Bang Sam Pasé, keadaan teuk nyan? Alhamdulillah, alhamdulillah. Jroh. Beuturi lôn dari Sabang. Oh, ka, ka, ka. Tang na ting lé, tai mata tu. Sa iban rah, Bang. Dan lôn konfirmasi, lôn bi komentar bacut meunoe kan. Ya. Lôn meunoe lôn, pat lôn bacut lôn cocok lagèe Bang Kam Pasé peugah. Pabila na ureueng dari Miyueb meuseue na rôh geuteumeunak, geuteunak gam-gam pukok leumo gam nyoe gam jih nyan tanyoe wajéb tasaba, wajéb taim. Geutanyoe pih gam nyoe hana beutôi mandum. Walaupun salah, soe mantong salah, tak bertanggung jawab. Karena apa kon? Karena nyoe pernah jeuet keu teuntra masyarakat. Walaupun peudeh, watèe nyan uroe nyoe tanyoe pih mantong lam ubong tiré, wajéb tasaba, bèk peudeh nyang hana jeuet, tanyoe na. Lalu meunan. Beutôi, beutôi, beutôi. Bang. Hai lôn na cit rôh kujak, walaupun hanya 5 thôn na cit rôh kujak dalam buteuen na. Tak lé meuturi dari Pasé, Bang Jul. Na. Beucit bai bakong. Belum, buku Padang jelaskan tu. Ya, ya. Ya, Bang. Kan ilôn meunoe meurasa jih bacut, kira kan watèe meupèh-pèh dada nyang seubeuna jih hanjeuet tabak lé watèe nyan kan. Cuma karena lagèe nyoe bak pèh-pèh dada peugah-peugah droe lôn seolah-olah pakon pèh-pèh dada lôn bangga that gam. Tapi narit geutanyoe narit nyang hana teupuji. Makajih lôn watèe lôn kalon lé. Ya, hai lôn maklum cit. Cuman watèe Kan hana pula. Nyang jarang-jarang gai plueng Jawa tu. Tinggai nyang bangai-bangai tu dia tu. Aman. Bangai-bangai. Ya, ya. Sampai 2005. Bang, droeneuh di Bandra, Bang. Lôn meukawen Bandra Gampông Blang, Bang. Di gampông pu? Gampông Blang, Bandra, lôn meukawen. Meunyoe inan sini.